Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasaruhu wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, yaqul Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā qul lahumā qawlan karīmā. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uzkuru mahasina mautakum. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sama-sama kita hormati guru kita Al-Ustaz Kiai Khairullah Ramli, Al-Ustaz Haji Ahmad Tahruk Az-Zaini Ahmad, Al-Ustaz Haji Ahmad Mukhlis Haji Abdul Mukhlis Ahmad, Al-Ustaz Muhammad Amin Abdul Karim, Al-Ustaz Nur Hilaluddin Haji Wahid Hashim, Al-Ustaz Iskandar Samsudin, para asatidzah, para bapak-bapak, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mohon maaf saya tidak bisa menyebut nama satu persatu. Kita doakan kepada guru kita semua, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, dan dimudahkan segala sesuatunya, dan diberkahi ilmunya, sehingga dapat membimbing kita ke jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita memperbanyak selawat, kita akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Para asatidzah, para bapak sekalian, alhamdulillah wa syukurillah, pada malam hari ini kita masih diberikan nikmat sehat walafiat, nikmat Islam dan iman, sehingga kita dapat memenuhi undangan Sohibul Bait, yaitu Bapak Muhammad Nasih, dalam rangka memperingati dan takziah kita atas meninggalnya istrinya, yaitu Ibu Munawwarah binti Huzaini, yang malam ini malam ke-8. Kita dimohonkan semuanya untuk membacakan surah Yasin, khatam Al-Quran, zikir tahmid dan tahlil, dan doa dan lain-lainnya. Ya, kesemuanya itu dihadiahkan pahalanya untuk almarhumah Ibu Munawwarah binti Huzaini, Bapak Wahid Purwanto bin Bapak Muhammad Nasih, Bapak Muhtar bin Muhammad Toha, Ibu Rusdah binti Abdul Hamid, Ibu Nafisah binti Abdullah, Sufatin, Ibu Sufatin binti Bapak Abdullah, Bapak Huzaini bin Kato Wijoyo, Muhammad Haji Muhammad Ali bin Muhammad Toha, Ibu Haja Masmawin binti Muhammad Jabir, Bapak Mahatoha bin Iting, Ibu Aminah binti Dehi, Sri Wahyuni binti Muhammad Nasih, Bapak Harun Mato bin Senga, Bapak Rofi'i bin Kustur, dan Mustikawati binti Rofi'i, dan tentunya juga untuk kita kirimkan kepada orang tua kita, sanak famili kita, guru-guru kita yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan pertemuan ini dapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala, diterima segala amal ibadahnya, dan dikuburkan kuburnya dijadikan roda minal jannah, dan tentunya mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk memsingkat waktu, mari sama-sama kita buka acara kita ini dengan bacaan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan acara ini dapat berjalan dengan baik.
itu dimohonkan untuk bacaan surah Yasin, khatam Al-Quran, zikir tahmid dan tahlil dan thayyibah lainnya. Dimohonkan lagi dipimpin oleh guru kita Al-Ustaz Haji Nur Hilaluddin Haji Hashim, dan doa wakfanya dimohonkan oleh guru kita Al-Ustaz Haji Ahmad Faruk Haji Zaidi Ahmad. Kepada Al-Ustaz Haji Ahmad Hilaluddin, kepada kami silakan. Mohon maaf sebelumnya ada pudi ya. Beras sebanyak 140 mud dimohonkan akan dipimpin oleh guru kita Al-Ustaz Haji Ahmad Muhlis Haji Belum Buni Ahmad. Banyak beras sebanyak 140 mud. Ada aja kami silakan, tolong berasnya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana yang arah sebelah butik ya, sana rumah Bapak Sudi itu. Kemudian yang arah hilirnya arah sebelah sini. Berasnya sebanyak 140 mud. Untuk Ibu Munawarah binti Bapak Husaini. Beras ini sebanyak 140 mud saya jadikan sebagai mud qadha puasanya Ibu Munawarah binti Husaini sebanyak 140 mud sebagai mud qadha puasanya yang tinggalkan sebanyak 140 hari, maka beras ini saya sediakan kepada jamaah yang ada di sebelah Belilir. Terima taufiknya. Saya kencangkan dikit yang sebelah sana ya. Beras ini sebanyak 140 mud saya jadikan sebagai mud qadha puasanya Ibu Munawarah binti Husaini yang tinggalkan sebanyak 140 hari, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah yang ada di sebelah Beludik. Saya terima taufiknya. Beras ini sebanyak 140 mud saya jadikan sebagai mud qadha puasanya Ibu Munawarah
binti Huzaini yang tinggalkan sebanyak 140 hari, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah yang ada di sebelah belilir. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai mud qadha puasanya almarhumah Munawwarah binti Huzaini. Maka beras ini yang tinggalkan sebanyak 140 hari, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah yang ada sebelah belilir. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai mud qadha puasanya almarhumah Munawwarah binti Huzaini yang tinggalkan sebanyak 140 hari, maka beras ini saya sedekahkan buat jamaah yang ada di sebelah belilir. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai penambal kekurangan sholatnya Ibu Munawwarah binti Huzaini yang tinggalkan sebanyak 140 hari, 140 waktu, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah yang ada di sebelah belurik. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai penambal kekurangan sholatnya Munawwarah binti Huzaini yang tinggalkan sekadar 140 waktu, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah yang ada di sebelah belilir. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai penambal kekurangan sholatnya Munawwarah binti Huzaini yang tinggalkan sekadar 140 waktu, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah sebelah belilir. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai penambal kekurangan sholatnya Munawwarah binti Huzaini yang tinggalkan sekadar 140 waktu, maka beras ini saya sedekahkan kepada jamaah yang ada di sebelah belilir. Saya terima tauhidnya. Beras ini sebanyak 140 mud, saya jadikan sebagai penambal kekurangan sholatnya Ibu Munawwarah binti Huzaini yang tinggalkan sekadar 140 waktu, maka beras ini saya sedekahkan pada jamaah hadirin dan hadirat, dan saya serahkan untuk diatur. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrat sayyidina wa habibina wa syafi'ina Rasulullah Muhammad nabillahi wa ala alihi wa sahbihi kiram wa hadrati anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa waliyullah mimma syariqil ardi ila magharibiha wa ila arwahil ulama'il amilin wa asatidati wal hujjajah wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa jadadina wa jaddatina wa limuallimina wa limanina wa haqqan alaina wa nakhusu khas wa rahmah Munawwarah binti Bapak Huzaini wa kadhalika wa ibnu Rantu bin Muhammad Nasir wa kadhalika Abu Mukhtar bin Bapak Tuha wa kadhalika Ibu Sudah binti Abdul Hamid wa kadhalika Ibu Nafisah binti Bapak Abdullah wa kadhalika Ibu Sabartin binti Bapak Abdullah wa kadhalika Bapak Huzaini bin Bapak Kartowijoyo wa kadhalika Bapak Muhammad bin Ali bin Bapak Tuha wa kadhalika Haji Masmain binti Abdul Jabir wa kadhalika Muhammad Tuha bin Iting wa kadhalika Ibu Aminah binti Dari wa kadhalika Sri Yuni binti Muhammad Nasir wa kadhalika Abu Harun Marto bin Saina wa kadhalika Rafi bin Kustur wa kadhalika Muslikawati binti Rafi wa li aqrab ahli hadzal bait wa jami'il qubur min al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat an Allah taghshana wa taghshahu bir rahmah wal maghfirah wa yuskinuhum jannah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميعا لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد
لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الفاتحة استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على سيد المرسلين حبيبنا وشفينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انت ربنا لا اله الا انت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء لك بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك
الغاشين بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك واستأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وأحزاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تحصلنا بذي العزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام قوي يا متين في شر الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان به منا من خطأ أو تحريف أو زيادة أو نقصان. اللهم اجعل ختمتنا هذه ختمة مباركة على من قرأها وعلى من سمعها وعلى من حضر مجلسها وعلى من أمن على دعائها وعلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا نور القرآن وارزقنا يقين القرآن وارزقنا حجة القرآن وارزقنا قوة القرآن وارزقنا حسن فهم القرآن وارزقنا حسن العمل بما في القرآن. اللهم نور قلوبنا بالقرآن ونور بيوتنا بالقرآن ونور قبورنا بالقرآن واجعل شفيعنا عندك يوم الحشر القرآن ورسول القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يحلون حلال القرآن ويحرمون حرامه. اللهم هيئ لهذه الأمة بالقرآن أمر الرشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وللخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بالقرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالقرآن. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. ونتقبل وأوصل مثل الثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله وبحمده وما صليناه على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما تصدقنا وتوسلنا به من الأعمال الصالحة هدية منا واصلة ورحمة نازلة وصدقة مقبولة نهديها ونقدمها إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة المجتهدين والفقهاء والمفسرين والمحدثين والمصنفين ومشايخنا وأساتذتنا ومعلمين في الدين
ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وذوي الحقوق والواجبات علينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها وجوها من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ونخص بالذكر للروح المرحومة Ibu Munawwarah binti Bapak Huzaini, waruh almarhum Bapak Wahid Purwanto bin Bapak Muhammad Nasih, waruh almarhum Bapak Mukhtar bin Bapak Toha, waruh almarhum Ibu Rusdah binti Abdul Hamid, waruh almarhumah Ibu Nafisah binti Bapak Abdullah, waruh almarhumah Ibu Supartin bin Bapak Abdullah, waruh almarhum Bapak Huzaini bin Bapak Kartowijoyo, waruh almarhum Bapak Haji Muhammad Ali bin Bapak Toha, waruh almarhumah Ibu Hajah Masmawin binti Bapak Jabir, waruh almarhum Bapak Muhammad Toha bin Iting, waruh almarhumah Ibu Aminah binti Dehi, waruh almarhumah Sri Wahyuni binti Muhammad Nasih, waruh almarhum Bapak Harun Mato bin Senga, waruh almarhum Bapak Rafi'i bin Kustur, waruh almarhumah Mustika Wati binti Rafi'i, wal arwahil mauta min usulihim wa furu'ihim wa anta alamu bihim wa bi ahwalihim wa bi asma'ihim wa bi asrahim wa ala niyatihim. Allahumma taqabbal wa awsi thawab dzalika minna ilaihim. Allahumma ij'alhu nuran yas'a talatahu baina aydihim. Allahumma ij'alhu itqan wa fikakan wa sidqan wa salamatan wa najatan lahum minan nar. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi ihsanihim, in kanu musii'in fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma ij'al qabrahum rawdah min riyadil jinan, la taj'al qabrahum kufrah min kufrin niran. Allahumma ba'id bainahum baina khatayahum kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Allahumma naqqihim min khatayahum kama yunqqa ath-thawb al-abyadu min ad-danas, wa mamsilhum min khatayahum bil ma'i was-sajwi wal barad. Wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa abdilhum daran khairan min darihim wa ahlan khairan min ahlihim wa zawjan khairan min zawjihim wa qihim iyana 'adzab al-qabr wa 'adzab an-nar wa adkhilhum iyana al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya karim ya sattar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi 'ala al-iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu 'ala al-islam. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نستعفزك نستودعك ديننا وانفسنا وابداننا واهلنا وازواجنا وذرياتنا واحبابنا واموالنا كل شيء اعطيتنا. اللهم احفظنا واياهم في كنفك وجوارك وامانك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد ومن كل ذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي الشر إنك على كل شيء قدير. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وزلزل أقدامهم وألق في قلوبهم الرعب إنك على كل شيء قدير. اللهم ألف بين ولاة المسلمين وأصلح بين ذات بينهم
وانصرهم على عدوك وعدوهم ووفقهم للعمل بما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا ولاتنا وأمراءنا ورؤساءنا وقضاتنا وعلماءنا وفقهاءنا وقادتنا هداة مهديين لا ضالين ولا مضلين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Haji Nurul Haludin yang telah memimpin bacaan surah Yasin, zikir, tahlil, takbir dan kalimat thayyibahnya lainnya. Dan juga kami ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada guru kita Al-Ustaz Haji Ahmad Faruk yang telah memimpin bacaan doa khatam Al-Quran dan doa hibah. Mudah-mudahan harapan kita semuanya diterima Allah Subhanahu wa taala dan para almarhumin almarhumat mendapatkan cucu rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para asatidzah Bapak dan sekalian, untuk selanjutnya mari sama-sama kita dengarkan mau'izah hasanah yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Ustaz Kiai Haji Khairullah Ramli. Kepadanya kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa la hawla wa la quwwata illa billah. Al-Mukarramun, para asatidz yang kita mencintai dan kita muliakan, para hujjaj, para orang tua dan sesepuh, bil khusus Fadilatul Mukarram Ustaz Kiai Haji Ahmad Faruk Zaini, bil khusus Fadilatul Mukarram Ustaz Kiai Haji Ahmad Mukhlis baru saja meninggalkan tempat. Fadilatul Mukarram Ustaz Hilaluddin, Fadilatul Mukarram Al-Ustaz Iskandar Syamsuddin, dan para asatidz lain yang hadir, dan orang tua dan sesepuh kita yang hadir di malam ini. Kita doakan semoga beliau-beliau selalu sehat walafiat, Allah Ta'ala berikan panjang umur dan diberkahi Allah Subhanahu wa taala, diberkahi harta mereka, diberkahi umur mereka, diberkahi ilmu mereka, diberkahi amal soleh mereka, dan diberkahi semua nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka dan kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Dan tentunya tak lupa bil khusus tuan rumah yang mengundang kita di malam ini dalam acara mendoakan almarhumah al-maghfur laha Ibu namanya Munawwarah, almarhum al-maghfur laha Ibu Munawwarah, mengundang kita suaminya dan keluarganya, yaitu Bapak Nasih, Bapak Muhammad Nasih. Kita datang ke tempat ini sebabnya undangan beliau, dan Allah Ta'ala muliakan kita di tempat ini dengan bacaan-bacaan mulia, dengan bacaan Quran kita baca, Yasin kita baca, tahlil kita baca, sholawat kita baca, tasbih kita baca. Dan gak ketinggalan tadi ada pelaksanaan fidyah, pengangkatan fidyah. Fidyah dalam kacamata ulama fiqih, kata ulama, berangkat dari Al-Quran tentang puasa.
Allah Ta'ala katakan wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun tu'amu miskin. Dan atas orang-orang yang gak mampu puasa maka dia wajib membayar fidyah. Diberikan kepada siapa? Tu'amu miskin, diberikan kepada orang miskin. Dalam ayat Allah sebutkan hanya golongan miskin, tetapi masuk di dalamnya golongan fakir. Kenapa? Karena fakir atau fuqara aswa'u halan minal masakin, lebih mengenaskan keadaannya daripada orang miskin. Kata ulama fikih, orang miskin disebut miskin kalau golongan ini pemasukannya gak mencukupi tapi masih dapat setengah ke atas. Kalau kebutuhannya sehari 100.000, dia dapat dah pemasukan 80, 90, 50 ke atas, itu namanya miskin. Tapi kalau fakir di bawah setengah, kebutuhan 100, usaha setiap hari cuma dapatnya 40, dapatnya 45, itu namanya fakir. Maka karena orang fakir, orang fuqara ini lebih mengenaskan keadaannya, walaupun Allah sebutkan hanya miskin dalam Al-Quran, maka fidyah pun boleh dan sah diberikan kepada orang yang disebut dalam golongan fuqara atau golongan fakir. Maka ulama bilang namanya fidyah itu yang berhak cuma 2 golongan. Yang pertama miskin, yang kedua fakir. Lain dengan zakat. Kalau zakat ada 8 golongan. Ada gharimin, ada mukatab, ada fisabilillah, macam-macam golongan yang disebutkan dalam Al-Quran. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin dan seterusnya. Itu banyak, golongannya 8. Tapi kalau fidyah berdasarkan itu ayat, maka fidyah hanya diberikan kepada orang-orang yang disebut dalam golongan miskin dan fakir. Saya bukan fakir, saya bukan miskin, kok dikasih beginian, ya terima, nanti salurin lagi. Kalau kita bukan fakir miskin, kita gak berhak mengambilnya untuk kita masak di rumah, kita makan. Tapi kita boleh terima untuk kita salurkan lagi kepada orang yang golongannya fakir miskin. Makanya ulama-ulama, kiai-kiai ketika diundang, duitnya udah banyak, mobilnya ada di rumah, tapi diambil juga, jabar khotir, untuk jaga perasaan orang. Mau dikasih untuk kok mau, orangnya gimana, tuan rumahnya nanti mempunyai penilaian salah nanti, karena orang awam gak semuanya paham, diambil tapi kemudian disalurkan lagi kepada fakir miskin. Sedikit tentang fidyah ini, bagaimana sih asal usul dan tata cara sebenarnya? Kata ulama fikih kita dalam mazhab Imam Syafi'i, orang yang tidak orang yang punya utang puasa, orang yang punya utang puasa kemudian sampai meninggal puasanya belum dibayar, maka dibayarnya dengan it'am, dibayarnya dengan memberikan makanan kepada fakir miskin 1 hari 1 mud. Ini yang disebut dengan istilah fidyah. Kalau 1 tahun berlalu belum juga bayar, maka ada namanya dengan istilah mutakhir. Ada 2 istilah di dalam fidyah itu. Ada namanya mudfawat, ada namanya mutakhir. Kalau mudfawat itu udah kelewatan waktunya, artinya bulan Ramadan gak puasa karena sakit, kemudian belum sempat ganti karena sakit lanjut terus, meninggal belum sempat ganti, belum datang Ramadan yang berikutnya udah keburu meninggal. Ini namanya bayar mudfawat, dikeluarin 1 hari untuk 1 hari 1 mud. Nah kalau dia sakitnya menaun, Ramadan pertama kagak dapat puasa, lalu sakit sampai Ramadan berikutnya, akhirnya belum bisa bayar tuh karena sakitnya menaun. Itu adanya namanya mutakhir. Atau ada orang males,
Orang perempuan misalnya, kayak contoh, karena perempuan biasanya kena haid mulu dalam bulan Ramadan, punya utang, belum bayar-bayar sampai Ramadan datang, belum juga selesai itu utang bayar puasa, maka dia kena mutakhir namanya. Datang Ramadan yang berikutnya, dia belum bayar utang yang Ramadan belakangan, maka diwajib bayar namanya mutakhir. Puasanya tetap wajib diqadha. Kalau meninggal itu belum dikerjain, maka ada dua kali dua mutakhir sama fawat. Mutakhir kita sebut dengan qadha. Makanya kalau dalam fidyah tadi kita dengar tuh ada yang namanya begini. Saya jadikan 140 mud untuk membayar mud puasa fulana binti fulana sebanyak 140 hari diberikan kepada jamaah yang sebelah. Ya terima, dan saya wakilkan lagi, kan begitu. Terus yang mimpin saya terima perwakilannya. Ini bukan omongan sembarang nih, ada ilmunya nih. Itu mud puasa yang pertama. Kenapa dibilang mud puasa? Karena dia punya utang puasa, lalu udah sampai meninggal belum dibayar. Namun kemudian ada lamanya ketika dibayarin fidyahnya mud qadha puasa. Beda mud puasa sama mud qadha puasa. Mud qadha puasa yang disebut dengan mutakhir tadi. Ketemu Ramadan berikutnya belum juga bayar, maka ada mud puasa, ada mud qadha, ada mud fawat. Ketika di dalam fidyahnya disebutkan, saya jadikan ini beras banyak 140 mud untuk membayar mud qadha puasa almarhumah fulana binti fulan. Kenapa? Karena ketemu Ramadan dia belum bayar juga itu puasa yang utangnya tahun lalu. Nah, lalu yang ketiga yang jadi khilaf antara ulama tentang masalah sholat. Orang kalau punya utang sholat sampai meninggal belum bayar, belum diqadha itu sholat, apakah dimudin atau enggak, dibayarin fidyah atau kagak? Dalam pendapat mu'tamad madhab kita Imam Syafi'i, kalau sholat gak bisa dimudin, gak bisa dibayarin dengan fidyah. Kenapa? Karena sholat ibadah badaniyah. Ibadah badaniyah gak bisa diwakilin. Boleh gak? Saya ini gak mau sholat atau gak bisa sholat zuhur, saya wakilin, ente tolong sholatin buat Anida zuhur, bisa gak kira-kira? Lah kagak bisa. Kalau bisa enak banget ngewakilin sholat. Sekalian aja nih anak sholat 5 waktu nih hari ini aja kerjain deh, lagi malas nih, kagak bisa begitu. Yang namanya ibadah badaniyah nggak bisa diwakilin. Tapi ada qaul dalam mazhab kita Imam Syafi'i bahwa orang yang mempunyai utang puasa, utang sholat, lalu kemudian belum bayar juga, belum diqadha juga sampai orang yang meninggal, maka boleh dikeluarkan mud untuk satu sholat satu mud. Kalau puasa kan 1 hari 1 mud, kalau untuk sholat satu waktu satu mud. Makanya dalam fidyahnya beda dikit. Orang yang menyampaikan fidyah begini ngomongnya, saya jadikan ini beras sebanyak 140 mud untuk membayar qadha puasa, qadha sholat fulana binti fulana sebanyak 140 waktu, karena masalah sholat. Ulama ada yang bilang lagi, bukan cuma boleh dibayar pakai mud itu sholat, tapi bahkan boleh dikerjain qadhanya sama keluarganya yang masih hidup, sama kerabatnya masih hidup. Ayah saya meninggal punya utang sholat sebulan, gagal sholat, lagi sakit sampai meninggal. Anaknya mau ngerjain sholat buat sholat bapaknya. Nawaitu fardhu zuhri an fulan, sebutin bapaknya, abian ayah saya fulan bin fulan, fardhu arba rakaatin mustaqbil ibadah dan lillahi ta'ala Allahu akbar, maka di sholat itu buat ayahnya. Ada qaul pendapat dalam mazhab kita Imam Syafi'i membolehkan itu. Jadi yang terjadi di masyarakat kita tentang masalah sholat bayar pakai mud, pakai fidyah, itu mengikuti qaul, mengikuti satu pendapat yang ada dalam mazhab Imam Syafi'i. Kemudian tata caranya nih, kita tahu udah tuh mud mana yang mesti dikeluarin. Tata caranya, kok ada yang berbaris itu 2 baris, ya biasanya yang gede-gedean dikit karena biasanya ngangkat beras berat.
yang gede-gedean ya, kalau kakek nggak mungkin dikasih disuruh berdiri di situ, nggak kuat nanti. Anak-anak muda yang badannya tenaganya kuat, berbaris, 2 baris, di tengah-tengahnya ada beras dalam karung. Sebelum si penyampai mud ini, pemimpin yang memimpin pembagian mud, memulainya dibaca Fatihah, kemudian dibilang angkat dulu tuh pada itu diangkat. Kenapa mesti diangkat? Karena di dalam fikih disebutkan sesuatu itu dikobat itu diserah terima. Al-qabdu fima yutanawalu bil yad bin naqli. Qabd serah terima, sesuatu yang bisa dipindah-pindahin pakai tangan itu mesti dipindahin. Kalau nggak dipindahin belum jadi serah terima. Nah, sekarang ada serah terima berupa beras. Kenapa mesti 2 baris? Itu 2 baris bukan sembarang baris. Baris pertama itu mewakili sahibul mayyit, keluarga mayit, karena yang waris ini keluarga mayit. Buat siapa? Buat diserahkan kepada fakir miskin. Nah, barisan yang kedua itu mewakili fakir miskin. Jadi mesti tahu mana yang fakir miskin barisannya, mana yang mewakili keluarga mayit barisannya. Nanti keluarga ketika si pemimpin fidyah ini mengatakan ini fidyah ini saya jadikan beras ini sebanyak 140 mud untuk diberikan kepada untuk membayar mud puasa almarhumah sebanyak 140 hari, diberikan kepada jamaah yang di sebelah luar misalnya. Nah, yang barisan keluarga ahli waris, mewakili keluarga waris, ngangkat diberikan kepada yang mewakili fakir miskin. Dan itu diterima, terus diangkat lagi oleh yang barisan fakir miskin, diserahkan kepada yang mewakili ahli waris. Makanya dibilang saya terima, saya wakilkan lagi. Lalu diwakili oleh yang pemimpin fidyah dengan mengatakan saya terima perwakilannya. Kenapa dibolak-balik begitu? Untuk memenuhi kuota yang besar. Misalnya ada orang 5 tahun nggak puasa Ramadan, sakit. Ada orang 5 tahun kagak sholat, sakit. Banyak gak kira-kira videonya tuh? Banyak. 1 hari aja 5 waktu. Kalau setahun 365 hari, berapa kali 5 itu? 1000-an, ribuan itu. Kalau 5 tahun udah 5 ribuan mud. Bayangin banyak. Nah, sekarang harta yang mau dikeluarin untuk bayar beli beras gak secukup itu. Misalnya cuman ada 300 mud, sedangkan ini ada 5000 mud untuk dibayar puasa, kodok mud puasanya, mud sholatnya. Nah, dengan cara dibolak-balikin ini diberikan ke fakir miskin, kemudian diserahkan lagi ke keluarga. Diberikan ke fakir miskin, kemudian diserahkan lagi ke keluarga. Dengan begitu, ketika diserahkan ke keluarga lagi diterima menjadi milik keluarga, diserahkan ke fakir miskin, itu menjadi banyak bilangan mudnya. Dengan begitu, itu diambil dari kebiasaan ulama Ahnaf, ulama madhab Imam Hanafi. Di dalam kitab I'anatul Talibin atau dalam kitab Bughyatul Tarsihul Mustafidin disebutkan masalah ini. Dulu ulama Ahnaf pernah ada seorang di antara mereka yang meninggal, kemudian punya utang mud, lalu mudnya cuma ada 1 mud doang yang dipunya. Lalu gimana caranya nih? Akhirnya diputar-putar, 1 mud diserahin ke yang di dekatnya, kemudian dekatnya dibalikin lagi, mau diserahin lagi yang setelahnya, orang yang berikutnya, kemudian balikin lagi ke dia, diserahin lagi yang ketiga, balikin lagi ke dia, serahin lagi yang ketiga, keempat, balikin lagi ke dia, serahin yang kelima, balikin lagi ke dia. Itu asal muasalnya gitu, orang Ahnaf yang kerjaan orang Imam Madhab Hanafi. Tapi kemudian kita lakukan karena bermanfaat. Manfaatnya apa? Untuk mentadha'uf, untuk melipat gandakan bilangan mud yang tidak mencukupi kuota yang besar sehingga mudnya jadi banyak. Begitu asal usulnya dan ceritanya. Jadi kita tahu itu bagaimana mud, bagaimana fidyah, dan bagaimana pelaksanaannya. Ya, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita beribadah di tempat ini dengan berupa zikir, berupa sholawat, berupa baca yasin, baca Al-Quran, silaturahim, ini termasuk ibadah. Dan untuk ilmu, dengerin ilmu ini termasuk ibadah. Dan macam-macam banyak ibadah kita lakukan di sini. Semua mempunyai satu tujuan yang maha penting, yang
yang terkadang dilupakan oleh sebagian orang yang beribadah kepada Allah Ta'ala, oleh sebagian orang yang sholat, sebagian orang yang puasa, sebagian orang yang bersedekah, sebagian orang yang berzikir, sebagian orang yang bersilaturahim, sebagian orang yang ziarah kubur. Semua macam-macam ibadah ketika mereka lakukan kadang dilupakan satu tujuan utama ini. Apa itu? Tujuan utamanya Allah sebutkan dalam Al-Quran, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Itu tujuan ibadah kita tuh di situ. Qad aflaha man zakkaha, sungguh telah beruntung orang yang mensucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha, dan sungguh telah merugi orang yang mengotori jiwanya. Maka kalau kita sholat, kita puasa, kita zakat, kita haji, kita sedekah, kita silaturahim, kita ziarah aulia, ziarah kubur, kita apa aja kita kerjain berupa ibadah ini, tujuannya situ, tazkiyatun nafs, tujuannya untuk mensucikan hati. Karena ini pandangan kita punya Tuhan, tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala hati kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyyatikum, kata Rasul dalam hadis. Allah taala enggak ngelihat kepada bentuk-bentuk kalian, kepada rupa-rupa kalian, tapi Allah taala ngelihat kepada hati kalian dan kepada niat-niat kalian. Hati yang jadi tumpuan Allah Subhanahu wa taala. Kalau di dunia ini, di bumi yang kita tinggali ini, gak ada lagi yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah telah akan musnahkan kita semuanya. Tapi gara-gara ada seseorang, ada sosok-sosok di antara kita yang hatinya bersih, yang hatinya selalu nempel sama Allah Subhanahu wa taala, hadir di mana saja mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah taala jadikan ini sumber berkah. Gara-gara dia Allah taala singkirkan azab. Gara-gara dia Allah taala tahan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara satu orang ini. Ini tujuan kita kalau kita ibadah. Tujuan kita kalau kita ibadah. Kata Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari, Sahibul Hikam, pengarang kitab Hikam yang terkenal, ulama besar di zaman dahulu, Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari dari Mesir. Salah satu hikmahnya, beliau katakan dalam hikmahnya itu, rubba ma'siyatin awrathat dhullan wan kisara khairun min ta'atin awrathat uluwan wastikbara. Perhatiin, dia punya hikmah ya. Penting, bagus, dalam. Kata beliau, berapa banyak maksiat, rubba ma'siyatin, terkadang itu maksiat, rubba maksiatin, terkadang banyak itu maksiat, awrathat dhullan, dia malah mewariskan dan memberikan rasa dhul, rasa rendah hati, rasa berasa diri hina, wan kisara dan inkisar, merasa bersalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak kadang maksiat ada yang begitu. Khairun, kata beliau, lebih baik itu min ta'atin, daripada taat ibadah. Kalau kita rinciin lagi, daripada sholat, daripada puasa, daripada zikir, daripada silaturahim, daripada sedekah, daripada zakat dan seterusnya, lebih baik daripada taat awrasat uluwan wastikbara, yang menyebabkan orang itu jadi sombong dan merasa tinggi. Kenapa? Karena yang dilihat sama Allah hati. Ini baru maksiat, itu fulan baru maksiat, tapi ketika dia maksiat, ya Rabb, nangis dia di hadapan Allah taala. Gitu hinanya, merasa dirinya hina di hadapan Allah, telah maksiat, telah berbuat ini, telah berbuat itu. Apakah dia zina, apakah dia mabuk, apakah dia dusta, apakah dia ghibah. Setelah itu dia istighfar sama Allah taala dan merasa hina, merasa banyak salah sama Allah taala. Ini lebih afdal daripada yang satu lagi rajin ibadah, di dalam sholatnya masya Allah kelihatan khusyuk benar, tapi ketika udah sholat ibadah udah banyak, dia merasa gak ada orang yang kayak aneh di kampung. Masya Allah, gak ada orang yang kayak aneh di kampung. Setiap duha gak kurang dari 12 rakaat. Setiap hari malam tahajud gak pernah ketinggalan, merasa dirinya yang paling soleh di kampungnya.
ini di mata Allah Ta'ala jatuh habis-habisan, di mata Allah Ta'ala hina habis-habisan, sedangkan itu habis maksiat di mata Allah Ta'ala jadi mulia. Kenapa? Karena dilihat hatinya sama Allah, dilihat hatinya sama Allah. Kata Allah dalam Al-Quran, dalam hadis qudsi, al-kibru ridai, sombong itu selendang ana. Faman naza'ani fi qasamtuh, barang siapa yang pengen ngerebutnya dari ana hancurin itu orang. Maka sombong cuma pantasnya Allah yang pakai, selendangnya cuma buat dia, pakaian dia. Siapapun selain Allah Subhanahu wa taala, siapa aja, mau malaikat, mau nabi, mau rasul, apalagi orang biasa, gak bakalan pantas memakai selendang kesombongan. Dan seremnya dikatakan itu tadi, siapa yang coba-coba pakai itu selendang, coba-coba bersifat itu sifat, maka akan hancurkan itu orang. Jatuh orang itu padahal rajin ibadah. Kenapa? Karena dilupa ujung dan tujuan ibadah, ngebenerin hati. Sedangkan ini ketika dia habis ibadah atau ketika dia sudah banyak ibadah, dia malah ngotorin hati. Yang Allah sebutkan dalam Al-Quran tadi, khaba man dassaha, rugi orang yang mengotorinya. Dari itu ulama-ulama kita, ulama umi kita yang kubar besar, yang besar, siapa sebutin? Imam Fakhr Razi, Imam Nawawi, Imam Syafi'i, Imam Ghazali, Imam Ahmad bin Hanbal, semuanya tidaklah melainkan itu ulama, melainkan mereka sufi. Makanya Imam Al-Ghazali, Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, makanya beliau ketika mengarang kitab Ihya, perhatiin kitab Ihya, di pembukaan kitab Ihya yang beliau sebutkan adalah biografi para ulama imam madhab. Disebutin Imam Syafi'i biografinya, Imam Hambali biografinya, Imam Abu Hanifah biografinya, Imam Malik biografinya. Isyarat dari Imam Ghazali, padahal ini kitab lebih condong kepada kitab tasawuf. Kalaupun disebutkan tentang masalah ibadah, pasti dia sebutkan tentang masalah asrarnya dan rahasianya. Dia sebutkan babul hajj, dia sebutkan asrarul hajj, rahasia-rahasia hajj. Karena lebih dominan kepada ilmu tasawuf. Tapi kenapa beliau sebut ulama-ulama madhab yang mana mereka dominannya di ilmu fiqih? Imam Syafi'i bergelutnya dengan ilmu fiqih, madhab Syafi'i. Imam Malik begitu, Imam Hanafi begitu, Imam Hambali begitu. Isyarat dari Imam Ghazali bahwa mereka ini bukan cuma fuqaha yang mempunyai ilmu zahir, mengetahui dalil hadis Quran, mengetahui qiyas dan ijma, tapi mereka juga mempunyai ilmu batin, di mana hati mereka yang mereka pedulikan lebih daripada ilmu-ilmu zahirnya. Imam Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf, Imam Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf yang disebut dengan Faqih Muqaddam Tsani di dalam Hadramaut, ulama Hadramaut, orang yang paling dihormati, diagungkan, disanjung, diikuti, disebut dengan Ustadzul A'zam. Ustadzul A'zam artinya guru terbesar adalah Imam Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Sering kita sebut namanya kalau kita baca doa wahbah, baca doa tahlil tuh, Allahumma ja'al wa awsil wa taqabbal. Nanti kita sebutin ila Al-Ruhil Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Muhajir ilallah Ahmad bin Isa. Al-Faqih Muqaddam yang kedua ada namanya Al-Faqih Muqaddam Tsani, yang kedua, Faqih Muqaddam yang kedua, ini Imam Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf. Beliau disebut As-Saggaf artinya atapnya, karena beliau punya hal wilayah itu di atas atap, di atas wilayah, di atas hal wali-wali yang ada di zamannya. Maka beliau pemimpin para aulia di zamannya. Faqih Muqaddam Tsani, beliau berkata kepada murid, kepada anaknya, Imam Al-Muhdar bin Muhammad As-Saggaf bin Abdurrahman As-Saggaf. Imam Umar Al-Muhdar ini beliau itu umur kecil udah hafal kitab Minhaj.
kitab Minhajut Talibin karangan Imam Nawawi, beliau masih kecil udah menghafalnya seperti menghafal kita baca Fatihah. Kalau Al-Quran udah bukan kacangan Al-Quran itu ngafal Quran. Imam Minhajul Imam Nawawi, di mana ketika Imam Nawawi mengarang ini kitab, ulama-ulama di zamannya mengatakan, ya Imam, wahai Imam, ente karang ini kitab, saya tafaqqahul baggalun katanya. Orang-orang yang jual sayuran di pasar bakalan jadi ahli fikih nanti jadinya. Orang yang ini ngafal ini kitab dan menguasainya pasti jadi faqih dan jadi mufti. Makanya namanya Minhajut Talibin wa Umdatul Muftiin, patokan dan sandaran orang-orang ahli fatwa. Yang masuk dalam medan fatwa nggak pernah ini baca ini kitab dalam mazhab Syafi'i, kita ragukan fatwanya. Ikhtisar dan ringkasan dari kitab-kitab mazhab, dari Wasit, Al-Wajiz, Imam Al-Ghazali dan seterusnya, sebelumnya Imam Rafi, kemudian Imam Al-Ghazali, Imam Syafi'i di atas. Dikumpulkan semua kitab-kitab mazhab di dalam Minhajut Talibin. Beliau dari kecil udah hafal itu kitab seperti kita hafal Fatihah. Gimana ya hafal Fatihah? Ente bangun dari tidur suruh baca Fatihah bisa nggak kira-kira? Baca Fatihah bisa kita. Tapi coba-coba habis bangun tidur suruh baca apa yang kira-kira agak susah? Watini wa zaitun. Kadang-kadang ketuker ramai surat. Surat apa atau namanya? Wal asri. Tapi kalau Al-Fatihah kadang kita sering baca bangun tidur, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin arrahman, lancar habis sampai waladhdallin, amin. Beliau ngapal Minhaj seperti ngafal Al-Fatihah. Apa kata abahnya Imam Abdurrahman bin Muhammad As-Saqqaf kepada putranya Imam Umar Muhdar bin Muhammad As-Saqqaf bin Abdurrahman As-Saqqaf? Kata beliau, kata bapaknya kepada anaknya yang ilmunya udah banyak nih padahal masih belia. Kata bapaknya, ya nak, hai nak, zarrah min ilmil batin khairun min bihar min ulumil zahir. Kata setitik ilmu batin itu lebih baik daripada selautan ilmu zahir. Ente bisa ilmu zahir ini anu, tapi ente gak punya ilmu batin, gak ada apa-apanya ente, kata beliau. Tapi kan ente punya setitik ilmu batin, maka itu lebih baik daripada yang punya ilmu zahir doang. Dari situ kita tahu bagaimana kadarnya ilmu yang dimiliki oleh para aulia di dalam hati mereka dibanding ilmu-ilmu yang dimiliki oleh para ulama yang enggak punya ilmu zahir batin, yang hanya menguasai fikih, tafsir zahir, hadis zahir dan seterusnya. Karena apa? Karena hati cakupannya luas. Hati cakupannya luas. Makanya Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi. Kata Allah, ma wasi'ani ardi wala samai walakin wasi'ani qalbu abdil mu'min. Kata Allah, enggak cukup luas untukku ini langit dan bumi. Subhanallah, langit dan bumi aja udah cukup luas buat kita, tapi Allah bilang langit dan bumi enggak cukup luas buat aku, kata Allah. Tapi cukup luas buat aku qalbu abdil mu'min, hati hambaku yang beriman. Hati ini cakupannya luas. Allah bisa bertempat di sini rahmatnya, nazrahnya, karunianya, kasih sayangnya, perhatiannya. Allah bertempat di dalam hati kita, di mana bumi dan langit nggak cukup, nggak kuat untuk menampung itu semua. Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amthalu nadribuha linnas. Allah katakan, law anzalna hadzal Qur'an, kalau kami turunkan ini Qur'an ala jabalin, di atas bukit, di atas gunung, la ra'aita mutasadian khashian mutasaddian, pecah berkeping-keping. Itu Quran kalau turun di atas bukit pecah berkeping-keping, dan dia turun di atas hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya urusan hati, urusan bukan sembarangan masalah, bukan masalah sembarangan urusan. Ini perkara yang menjadi bedanya manusia berguna dan manusia enggak berguna. Kita dengan orang-orang non muslim sama.
hidungnya sama, kupingnya sama, telinganya sama, kakinya dua, tangannya dua, matanya dua, lubang hidungnya dua, lubang kupingnya dua, kanan kiri. Tapi yang ngebedain antara kita dengan mereka apa? Hati kita. Hati kita punya beriman kepada Allah Ta'ala, kita akui keesaan Allah dan kita beriman kepada Allah. Sedangkan mereka hatinya nggak kenal itu, gelap. Hati mereka gelap, sunyi, gersang. Jadi kalau lihat dari itu, ketika ditanya kedamaian itu milik siapa? Kedamaian hanya milik orang yang beriman. Karena seseorang ketika hatinya beriman, dia tahu tempatnya di mana. Kita ini dulu di alam arwah, hadirin sekalian. Percaya nggak kita di alam arwah? Kita dulu di alam arwah nih, bareng-bareng semuanya di satu tempat di alam arwah. Yang pernah dikeluarkan roh itu oleh Allah Ta'ala dari tulang sulbi Nabi Adam. Dikeluarkan di Wadi Nu'man. Di mana Wadi Nu'man? Dekat Arafah. Dikeluarin, dikumpulin semua arwah itu. Ketika Nabi Adam sudah diciptakan, Allah berfirman kepada mereka itu alam arwah, alastu bi rabbikum? Qalu bala. Tuh arwah-arwah tuh ngomong bala semuanya. Nah, kita dulu satu tempat di alam arwah, lalu sekarang kita turun sesuai dengan waktunya ke alam dunia dalam bentuk yang sempit ini nih. Jasad kita ini membuat roh kita jadi sempit. Roh kalau udah keluar dari jasad dan gak terbatas dengan ruang dan waktu. Ja'far At-Tayyar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah sebutkan dalam kitab sahih, terbang bersama malaikat melewati Madinah, melewati Rasulullah sampai Rasulullah mengucapkan salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina Ja'far mengucapkan salam lalu belum jawabnya. Kata sahabat, ya Rasulullah, engkau jawab salam siapa? Enggak ada orang-orang di sini. Mereka enggak lihat, Rasulullah lihat. Lalu kata beliau, baru saja Ja'far At-Tayyar, dikasih nama At-Tayyar karena tangan ini putus di perang-perang untuk mempertahankan liwat panji. Diganti oleh Allah Ta'ala dua tangan ini, kata Rasulullah, dengan sayap. Dia terbang dengannya di mana aja di sorga. Nah, baru saja Ja'far lewat bersama sekumpulan malaikat untuk membawa awan untuk diturunkan di satu tempat. Itu roh kalau sudah keluar dari jasad yang sempit ini, dia akan lebih kekuatan, lebih dahsyat. Maka roh kita ketika dia beriman kepada Allah, dia rindu kepada Allah. Karena dia ingat tempat-tempatnya dulu di sana dia. Tempatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang semakin beriman kepada Allah, semakin hatinya bersih, semakin dia akan merindukan Allah Ta'ala sehingga nggak bisa dia tahan lidahnya untuk berzikir. Ada seorang ulama di Hadramaut, Al-Imam Idrus bin Umar Al-Habsyi Al-Mabsar Musnid. Zikirannya kuat. Banyak zikir. Sampai-sampai ini satu di antara keramat beliau. Kalau itu tasbih digantung ketika dia istirahat tidur misalnya, digantung di tasbih itu, maka tasbih itu muter sendiri. Klek klek klek, seakan-akan ada yang pakai. Menjalar dan menyebar kebiasaan dipakai muter terus dengan zikirnya sampai dimuter sendiri ketika dia digantung. Sebagaimana kita saksikan sendiri dengan mata kita di zaman ini, ketika ada anak kecil itu yang kecelakaan lalu dia nggak tanpa sadar baca Al-Quran. Karena Qurannya udah mendarah daging. Sebelum ini kejadian di Hadramaut, di Tarim, sempat saya belajar di sana. Ada seorang awam, bukan ulama, orang awam, karena setiap hari baca Quran dan setiap hari hadir hizib Quran, tadarus Quran di tengah malam di Masjid Muhdar. Itu kalau dia tidurnya baca Quran. Orang nyangkanya dia nggak tidur karena dibaca, padahal dia tidur. Itu karena Quran sudah mendarah daging. Maka hati kalau sudah bersih dan dia dekat dengan Allah Ta'ala dengan imannya, maka dia akan rindu dengan alamul a'la. Dari itu setiap kita ibadah, mau ke ibadah kayak macam begini, ibadah kita sholat, jangan lupa kita punya target dan kita punya sasaran. Apa sasaran kita? Yang ada di dalam diri kita, yaitu hati kita, sanubari kita, supaya kita nggak salah sasar.
Jangan sampai habis sholat nanti hati kita makin kotor karena salah sasar. Tapi kita habis sholat, hati kita mesti makin tawadhu, makin merendah, makin merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah moga Allah taala jadikan ini majlis yang mendatangkan rahmat. Dan Allah taala jadikan kubur almarhumah raudhah min riyadil jannah, taman-taman surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait, barik lana fima atait wa qina bi rahmatik syarra ma qadait. Sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walafu kepanjangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jazakumullah khairan katsiran, jazakumullah khairan jazak. Terima kasih banyak kita ucapkan, kita sampaikan kepada guru kita Al-Ustaz Kiai Haji Khairul Ramli yang telah memberikan mau'izah hasanahnya yang begitu gamblang dan lebar. Dan mudah-mudahan kesemuanya itu kita dapat memanfaatkannya dan kita dapat mengerjakannya. Terutama tadi masalah budiah. Ya, jadi kita dapat mengetahui asal usulnya dan manfaatnya. Para asatidzah, para bapak dan sekalian, untuk selanjutnya mari sama-sama kita dengarkan kalimat tasyakur mewakili atas nama Sahib Bait Bapak Muhammad Nasih yang dimohonkan akan disampaikan oleh guru kita Ustaz Iskandar Samsudin. Pada kesilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu ala rasulillah, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan guru kita Al-Mukarram Kiai Haji Khairul Ramli, Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Faruq Zaini, Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Nur Hilaluddin, Al-Mukarram Al-Ustaz Muhammad Amin, dan para asatizah lainnya, hadirin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Langsung saja atas nama Sahibul Bait, Sahibul Hajjah Bapak Muhammad Nasih beserta keluarga seluruhnya, sudah barang tentu yang pertama mengucapkan ribuan terima kasih kepada para alim ulama semuanya, para asatizah, para hujat, hadirin jamaah sekalian yang telah hadir mendoakan orang tua kami, istri kami, Ibu Munawwarah binti Huzain ya, yang minggu lalu telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hadirnya kita di sini dalam mendoakan almarhumah semuanya diterima dan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, permohonan maaf dari Sahibul Hajah Bapak Muhammad Nasih beserta keluarga atas terganggunya jalan, udah barang tentu. Kemudian terima kasih kepada para tetangga yang telah meluangkan tempatnya ya, semuanya yang telah membantu kami di dalam pelaksanaan semenjak almarhumah sakit sampai penguburannya, pensolatannya sampai saat ini, semuanya apa-apa yang telah saudara-saudara, kerabat, tetangga kerjakan semuanya mudah-mudahan mendapatkan ganjaran pahala yang sebesar-besarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan yang terakhir, kalau kita tadi dengarkan ulama kita, guru kita Al-Mukarram yang luar biasa ya. Lama-lama kita juga enggak apa-apa di sini, tambah lagi enak. Luar biasa enak. Ya. Dan ini jarang terjadi. Kita udah 8 bulan ini ya. Kita stop dengan kegiatan berkumpul seperti ini ya. Ini mudah-mudahan wabah penyakit corona segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat melaksanakan aktivitas kehidupan kita dengan normal dan penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini saja yang dapat kami sampaikan atas nama keluarga. Terima kasih dan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan semuanya apa yang telah kita keluarkan mendapatkan ganjaran pahala yang sebesar-besarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para asatidzah dan sekalian, mengakhiri pertemuan kita ini kita tutup dengan bacaan doa. Apabila terdapat kesalahan
kekeliruan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. وعفونا يا كريم يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من أبي ويغفر ويرحم بفضلك دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وتضل في من آن الأحزان وتنال في الدارين عيشا هانئا وسعادة وسلامة وأمال. فعليك بالقرآن فعليك بالقرآن فاسلك نهجه فهو الذي ينجي من النيران فيه شفاء للصدور ورحمة فقرأ لكي ترضى إلها بالأولى وتنال في الغرفان خير مكان. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أصرفنا على لظى أصرفنا فتوب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع أمين ربي أسمع فضلا وجودا منان لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عتى الحب وآله وصحبه